Oleh asa o ngata u olu tina o mana tupe. So ngata wala wale melo tina fa tsai fa ma fa sili. So ngata wala tina ya tsau ya wone yo u tua tu fo in simeleanga ya o mo wale fa mo yanga melo ya tia ya o to anga pele lo tuma fa tum pele ola mal mal se tsau te fa ya fo ise ngaluenga awale tsau tua ingo ol matawa ingo. So ngale mai yo lo tina ya tsau lo wolanga tsai Ya watu nei tai me leva no en moli ola fa anga mo tina uma vale ya e moli ati pela lo fa anga le tina matua ya tia me se le tina ya nive e me se foi tina uma sa mo pe on fa fo mai ya e moli foi ola fa anga tina uma se tato what's new e me se lava se tina ola la mai ola to mota e me se ola to lawa ya famania le to ya te la to ya umi pe ola to so fu lunga lo ne funga le to mau ya pali se famania nga tu na atu atai Tafia for atui le ainga wani o onga na o olu tina o mana tupe. Fa longo male sta imatu ami la satina ya la tunu ato se sala o se pangota Ya se va inga nei fa tumlia la wala ni taulanga ya pia. Awa fa taunga mo le sautina. Ya se sila ko. Wa komu. Tendo ka avali. Kam ke penga uma le sautina. tele me mane Ava pela lo mai mo me so kinga. Ola la so kala ti fai. E faftara mo fafsili yo o quero fakelia kwa so kinga mo ila mo kere o mafuka inge ai apapea o lo e makamaka mai ia mo le ko o fanga mo o so kinga eu que mga aki ko fo i mai ka sanga ngelo ko fa unga ia mo kero fakelia mo o e familiele ko ya lenga luenga fo le ola man malo se ese ia ma el kingo ia le li ola line confess faso so ye ke o ia alo fale li info le ola man malo se ke a war fingai mga luenga a war ka singo ma ko fanga ia pa mo le fa kai ma ko kinga ma ko lau li se ma ko ai ngai fale ula ia pa kai ka singo ma ko fanga ia pa tsem pa si Ya va tu la leva no ni ave yo kom nyanga tina umo ni kom ni era sautina. ia man ia lesa tinai tinga umalava sa boa ia ma tinao lo mai fafo ia pa tsai Fia for iatu iate oe O se tina o sina tai lua no ngoa ia ingo foi fanga e mo tele sala fai ia o se ua ia fumtalanga minga se tina o se tina I oke se tina alanga oke kinga ongole alufa ia mea foinga o pe o mo tuai nei kausanga kerero o ia kaimingi ia ke fafikai so kinga I kumalo sianga ile faukua kakalo mga pong ia wafui lu mga imangwia sang fanga ia ringa ka foi kia ai fa pia ngai o puangangi mga uso va penga unga au mau ia kunu I fafu ia o mangwia mo mako unga le kakalo so mako kinga ia kaimingei olo o mama fu come so kinga kwa mua ia e momolia kwai faanga famongianga le sakinga ia ti oi se tina pere loto ia maua sia tina fia man ia sorry for ipea fai wole se me alofa ale me alofa sili mo oi o lo usitai lo fai ale o lau fatonunga e te fai mai e te au o te tausia ia nga singa famongianga e waku se kinga alofa mo oi le uma sina tairua maritino O lo tina. O te fafitai le tuona lo komolanga lei. Fa yo na ulia mai ena yo tina umai lo New Zealand ya epima simal ya so tina mo fo tina familia ya mo tina tama petino ya mo so tina patanga le sa tina o la wa ya fafkai ke le yo ngon venga sa la ku fa ya mo
ke lela ko sacrifice o mea sa whaalu ono whaftai o tōu o manui ai. Au whakusa inga ngi ia utina, e mesala ki ngā o whamerea. Ke leo kai, ke pei asi ala, ka mga e whau kua mai, ne me lele iai, o le alu ai numare o ranga. So se kai me kia koe whale wa me ki ngā makua e o kia lo ure o umi, e umi ro awa. Kahuang o ke ngia, whaakongua, whiwhare yo ofu, mangkua o le tamatala vau, mangkua o rangkala le whemea. Ke le fo i ranga e susuangi ra wa o ngamro ang kukua. O le ala tufaftai. O lona alofa whamauni ia mako ang Grand Children. Ke leo mega ki mga awe whaia. Ke leo kai me whasi alo ka moa. Ke ka mo e meina lo. Sau yanga ia. Lea whafkai ma. Whafkai nana mo mea uma se e whaia mo awa. Le ala wai manuia. O manuia ono oi. Manuia ono o tau. O aka ko whakusku sāwhi meo ki ngā. O tina olo i tono tatu a inga. O lātou o lima tamatau. O pei o ko ia ka mai ai pe ku malosi me tina mo tatu whanau. Le ala ave ia o whai masui o le radio punish. E whamni atu ai le asau tina i tina mpa anga whalonglongo o Saimone mātunu o mau manuia le asau tina. Tina